Hai guys, kita lagi mau perkenalkan squishy aku. Kayaknya squishy-nya ada banyak, gak terlalu banyak juga sih. Nah, sekarang kita memperkenalkan yang pertama itu adalah squishy kucing. Squishy ini nggak selalu gitu lah, tapi ada selalu-selalunya. Tapinya juga ada squishy yang monkey salah guys, aku salah lihat, tapi kayak monkey ya. Itu tuh namanya Mickey Mouse. Nah, terus yang kedua ini sama kucing juga, cuman ini kucingnya tersenyum. Kalau yang ini kayak X gitu mulutnya guys. Nah, yang ketiga itu adalah apel big. Ini big banget, besar. Harganya juga gak terlalu mahal. Nah, yang ketiga itu bakpao. Bakpaunya ini slow banget. Tuh, bakpao menangis ya. Bakpao ada yang menangis ya. Lucu banget. Yang ketiga itu donat. Donat ini slow banget. Ada coklatnya, bisa bisa dimakan. Bye bye. Ke video selanjutnya.